Prezidente Repúblika lamenta ho desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé halo suspensaun ba juís na'in-haat. Ba mídia sira iha Palásiu Prezidensiál kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho desizaun husi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé halo suspensaun temporáriu ba juís Deolino dos Santos, juís Duarte Tilman, juíza Jacinta Correia no juíza Mariana Tércia Gusmão Pereira. Tuir Ramos Horta, juís no juíza na'in-haat ne'e iha esperiénsia no kapasidade ne'ebé di'ak, nune'e tuir loloos Konsellu Superiór Majistratura Judisiál fó de'it xamada, karik komete irregularidade ruma, la'ós fó kedan suspensaun. Ne'e ha'u la komenta ne'e, inisiativa ne'e husi Konsellu Superiór de Majistratura, ha'u la komenta ida-ne'e. Ha'u halo diálogu ho juís sira hotu, la iha problema, ha'u la konkorda buat balu, ne'e mós normál, juís sira tribunál la'ós Maromak. Ne'e, ha'u buat úniku ne'e, Amu Papa iha Roma hatete ba ha'u. Ida-ne'e ita labele halo. Ou buat ne'ebé Amu Papa hatete, ne'e loos ne'e. Ema seluk lalika. Ita, tantu tribunál ka la tribunál. Ha'u la signifika ha'u iha podér atu muda tribunál nia desizaun. Ha'u la iha podér. Maibé se ha'u haree buat ida sala boot, ha'u komenta, ha'u kritika. Ne'e normál. Maibé ha'u labele halo buat ida. Agora, Konsellu Superiór Majistratura, ne'e sira-nia kompeténsia. Ha'u espera ke atu halo desizaun nune'e suspende fali juís sira be koñesidu, naran boot, esperiénsia. Sira haree didi'ak. Dala ruma, tenke halo duni suspensaun ka, bolu de'it sira, halo de'it, hanesan be avizu ida, duké suspende fali derrepente. Ne'e hanoin, mas ne'e sira mak tenke sukat ida-ne'e. Maske nune'e, Xefe Estadu garante katak desizaun ne'e la fó impaktu ba kredibilidade juís sira nian, no la fó impaktu ba estabelesimentu Tribunál Supremu Justisa nian. Ba ha'u la iha impaktu ba prosesu Supremu Tribunál nian. Supremu Tribunál nia prosesu la'o daudaun, to'o fulan outubru, novembru, ita bele nomeia ona, entaun bele anunsia ona kriasaun fundu Tribunál Supremu nian. La impaktu ba juís sira-ne'e, nia kredibilidade, nia esperiénsia, nia kritériu atu ba kontinua Tribunál Rekursu ou atu sa'e ba Supremu. Desizaun Konsellu Superiór da Majistratura Judisiál hasai iha loron 15 fulan Jullu tinan 2026, ne'ebé lideradu husi Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, tanba iha alegasaun sira ne'ebé presiza hetan investigasaun. Agostinho da Costa, GMN.